líf í húfi. Ég dansa ekki. Ég stýn í skuggan. Ég dansa ekki. Koma svo. Læsilegt! Koma hjartan af stað! Koma svo! Bara nokkra mínútur á dag! Svona taka stiga! Lopp! Ég tóra nóg tegi! Bara hafa gaman! Við dráða skjórið! Kalla, við hreyfum okkur ekki nóg! Öll hreyfing gerir gagn. Taktu þátt í Kallaútkalli Mottumars. Krabbameinsfélagið.